Guarda. Ora, aspetta. Bisogna fuori, teški dijelo. Puni. To, spusti. To je to. To je to. To je to, ništa, ostaje to samo. Hajde, čekaj. To, treba. Ajde, to znači. Tako, tako. Eto, tu. Gori. Eto, okreni je tu na ivicu. Tako. Blizu ivici. Eto. Eto. Ovo dobro, kako? Eto. Tu. Zavrći. Ideš da se tamo ne pomjerate. Ti, spuštaj. Spusti.